lochupan sagu nih wow enak banget ya ini aku masaknya simpel banget ya aku taruhin ayam jadi nikmat banget lochupan kuah ya kalian juga bisa coba resepku ini gampang simpel dan locupannya aku beli di pasar dan buat kalian jangan lupa di subscribe channel youtube cah dolo dan jangan di skip kalian bisa belajar memasak dari aku ya resep-resep yang simple banget mudah didapat juga di pasar dan yang sudah subscribe terima kasih banyak kawan-kawanku, kalian tahu dengan mie di depanku ini, ini lajupan saku ya, enak banget. Mari kita dimasak. Aku siapin air ya. Aku tunggu mendidih. Nah, masukin nih lajupannya. Supaya ini pudar ya, ini masih menyatu ya karena aku taruh dalam kulkas jadi aku angetin dulu ya. Lajupannya ini enak banget gurih ya. Kalian yang belum pernah masak, dicoba deh ini lo jupan itu enak banget ya. Dimasak seperti mie ayam kayak gitu loh guys. Atau dimasak pedes kayak mie Korea gitu juga enak lo jupan ini ya. Ini udah ya, udah satuan gitu. Sebenarnya ini tuh udah matang ya, tinggal kita angetin doang jangan terlalu lama kita angetin docupannya terus aku siapin air untuk rebus sayur ya aku pakai sawi manis kita cukup 5 menit aja udah mateng ya kalau rebus sayur nggak usah lama-lama nah bolak balik sebentar nih udah matang ya nah ini sudah matang ya aku udah angkat lalu aku siapin bumbunya ya untuk masak ayam ini aku kasih garam sedikit biar ketumbarnya itu nggak loncat ya ulek agak halus sedikit baru kita masukin bumbu-bumbu yang lainnya. Kalian juga boleh bisa di blender karena kan kalau aku tidak suka ya di blender, enaknya itu diulek kayak gitu. Sedap banget kalau buat masak. Terus aku masukin bawang merah, bawang putih, pencur, ya kalau masak ayam pakaiin kencur sedikit kalau ada jahe kasih jahe sedikit juga biar ayamnya tidak terlalu amis ya simple banget kok guys masaknya kita ulek terus sampai halus ya ditumpuk sampai halus ya kalian aku bikin serai sama daun jeruknya ya di sini nah langsung aku siapin wajan untuk menumis bumbunya ditumis sampai baunya harum banget aku pakai ladanya lada yang sudah halus langsung bisa dimasukin ini aku aduk-aduk biar bumbunya tidak lengket di penggorengan sampai agak kecoklatan begitu ya Tunggu sampai agak coklat Udah nih ya udah mulai coklat bumbunya lalu kita masukin potongan ayam kita aduk aduk ya tuh ada cekernya juga nikmat banget ya karena aku suka banget nih masak ceker nah sambil kita masukin terus ya aduk-aduk ya bumbunya biar nggak kosong juga biar tercampur ke dalam potongan-potongan ayam ini. Nah buat kalian yang belum subscribe, subscribe channel YouTube candolok Pakar Rejo. Yang sudah subscribe, terima kasih banyak dan tonton terus ya, jangan di skip, biar kalian bisa belajar memasak juga. Masak yang simple sederhana tapi enak ya dengan resep dari aku. Dan buat kalian yang belum kenal, salam kenal juga ya. Sukses selalu buat kalian. Ini dah udah udah mulai mendidih ya. Kita tambahin air biar ayamnya itu empuk tidak keras kalau dimakan aku pakai air se 600 mil ya 600 mil itu sudah udah empuk banget ya buat ayam untuk direbus nah aku bolak-balik ya biar bumbu meresap ke dalam ayamnya seperti bumbu ini ya masak mie ayam nih aku kasih kecap juga ya ayamnya biar nggak putih agak coklat terus aku tambahin garam ini sudah mendidih ya aku aduk lagi biar semua tercampur dan daun salam juga aku udah masukin Tunggu sampai airnya habis ya, jadi ayam sudah benar-benar matang, dan aku tambahin gula merah. gampang banget kan bumbunya juga mudah ya kita ulek sendiri juga bisa lebih enak beli di pasar yang sudah jadi juga bisa tapi lebih enak kita bikin bumbu sendiri Nah ini udah mulai ini udah mulai airnya sedikit tapi kita tetap aduk ya Sudah matang, ya. Terima kasih kalian sudah menonton.